Uno de los números del espectáculo. Cirque du Soleil e Vialos Escenarios Mundiales com Totem. Um espectáculo que recorre à história de la humanidade através de acrobacias impossibles y rituales fantásticos. Carmen Serrano Aguilar, ganadora del concurso de El País, pudo assistir a sua estreia em Bruselas ao passado 8 de setembro y assim nos relata su experiência, em la que nos presenta um huevo entre los recuerdos que le han surgido durante la obra e la ideia de estar sonando. Totem é o novo espetáculo de Cirque du Soleil, aterriza é o próximo 10 de novembro em Espanha e que é o país e médio colaborador de esta gira. Querida amiga, hoje é um de esses dias em los que me ri sentado a contemplar mi passado para recuperar del carrão de mi memória algumas diapositivas de mi vida. Esta vida que hoje engolimos sim apenas disfruta nos raeto perder tanto que lo ganado no compensa la riqueza de lo que se nos raído. Será que tendo um dia raro, advertising de reinvented byte e desrecorda la primeira vez que vi uma grambola? De espejos, la música, la risa de mis amigas, la percepção de que mi mundo estava cambiando. Y recordando soné com minúsculos cristeios que transformaban el aire com milhões de estrelas fictícias. Recordé quando aprendi a nadar, el miedo a perder-me, el poder del corde. E Y recordando soné com gigantes tortugas marinas, com seres mágicos que me lamaban desde el agua Y que me ensinaban el secreto linguagem de las caracolas. Recordé la mescla de fascinação Y tristeza que me producía la mirada, mas humana que animal que me dedicaban los monos desde sus jaulas del pequeno parque ao que iba los domingos con mi padre. Y recordando soné que me encontraba com elos Y le pedia perdão por haber olvidado mi parte salvaje. Recordé los días de mar, arena e Y sol. E Y recordando soné que volví a mi el verano del amor, es que solo vivimos una vez en la vida. Recordé las excursiones, los fuegos de campamento, eligiendo un totem Y formando nuestros pequeños clanes. E Y recordando soné que trenzaba mi pelo Y vestía pieles Y plumas, continuando la lenda de tribus indias jamás conocidas. Recordé los regalos de la madre tierra, el sol, el agua, el fuego, la tierra, y Y como nos hemos transformado en su mayor enfermedad. Y recordando soné que me deixasse en mil pedazos Y me resta como un nuevo ser. Recordé como el miedo Y el orgullo se dieron la mano el día que aprendí a montar en bicicleta. E Y recordando soné que um grupo de mulheres me acompanhavam em um baile impossível de ruedas Y equilíbrios. Recordé el primer amor, los besos escondidos Y a inocência. E Y recordando soné que era uma ninfa perdida em um bosque de hadas. E Y em um cielo me sostenia um elfo enamorado que com su cuerpo hacía um lazo com el mío. Recordé como, sendo uma nina, me empujava mas Y mais fuerte, ao colúmpio querendo volar em alto que tocava el cielo com la punta de mis zapatilhas desgastadas. E Y recordando soné que era capaz de saltar hasta el infinito, Y el mundo se quedaba tan chiquito que o solo era una motita e el universo. E sonado, amiga, sim estar dormida, e Y vencido tantos los recuerdos que me duelen mis pensamentos. Ao menos, tengo la certeza de haber vivido. Queria compartilhar isso contigo, e Y no reencontrado melhor maneira que enredar todas estas palavras em esta carta que hoje te envio. A veces, amiga, el ruego de recordar nos permite alcançar la magia de sonar no low ouvidos.